Шупашкарти ача-пӑча аталанӑвӗн «Росток» центрӗнче ӗҫлекенсемпе вӗренекенсем вара хӑйсен картишне ҫӗнетмелли проект шутласа кӑларнӑ. Ӑна пурнӑҫлама хула администрацийӗ 500 пин тенкӗ уйӑрса панӑ. Пӗчӗк скверӑн пысӑк пуласлӑхӗпе пирӗн корреспондент паллашрӗ. Икӗ ҫул каялла тӗп хулара «Ӗмӗрти шкул карти» ятлӑ грант ҫирӗплетнӗ. Унта хутшӑнса ачасем, ашшӗ-амӑшӗсемпе вӗрентекенсем хӑйсен проекчӗсене пурнӑҫа кӗртме пултараҫҫӗ. Кӑҫал ҫак конкурсра ачасен аталану центрӗ ҫӗнтернӗ. Проекта «Росток пултарулӑх скверӗ» тесе ят панӑ. Пултарулӑх центрне тӗрлӗ ҫулхи ачасем ҫӳреҫҫӗ. Ҫулталӑк ҫурӑран пуҫласа 18-чченех. Малашне вӗсен юратнӑ ӗҫпе аппаланма кӑна мар, центр таврашӗнче канма та май пулать. Чӑваш Республикин тӗп хули Шупашкар федераллӑ национальнӑй проектне аталантарас енӗпе паян активлӑ хутшӑнать. Урамсене илемлетме, ҫӗнӗлетме пулать ҫавӑнта, ӑҫта халӑх инициативи пур. Хула администрацийӗ паян ҫынсене хӑйсене ҫитӗнӗвӗсемпе килме чӗнет. Хула пуласлӑхӗ, унӑн илемӗ паян пирӗн алӑра, Шупашкарта пурӑнакан ҫынсем. Пулас сквер тӗп хулари Пилеш микрорайонта вырнаҫӗ. Вӑл тӑватӑ пайран тӑмалла: концерт лартмалли сцена, спорт вӑййисен лапамӗ, ача-пӑча вылямалли лаптӑк тата фольклор ялӗ. Кашни вырӑна ҫулсемпе тротуарсем илсе пырӗҫ. Ҫумӑрлӑ ҫанталӑкра кунта пылчӑк ҫӑрмалла пулмӗ. Пӗтӗмӗшле ӗҫсене ҫурла уйӑхӗн вӗҫӗнчен туса пӗтерӗҫ. Республика кӑларӑмӗ валли Алена Алексеева, Арена Гавелян.